Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji etu Thilekhu la rasta te ahi kena ase. Etu moi location apni khan ke dikhai dibo de. Sabi, etu thik Thilekhu para ahi kena zoological park jai jai na. Tate apni khan sida jaise koile tu zoological park pabo, aro ifane right side te aise koile tu etu Rangapahar na, tu train laga link tu. Tate olop etu apni khan dikhi ase gate, etu olop aise koile tu Indian Oil petrol pump thakibo enika na. To thik etu la building osor te ase, etu Chishi Motors koi kena. To yate second hand bikes pai jabo, scooty khan bi pai jabo. Aro etu tu piche te apni khan ke kobo hoile, moi tu najane, to pura likhi kena duri ase. To ekta ekta kuri na apni khan ke dikhai dibo de. To etu ase number one, Hero Xoom na. To etu AS registration laga ase. 69,000, 2024. Na, 2024, etu na, dikhi ase na? Apni khan turning te ja time te, etu bi jole de etu. To turning te apni khan ke rasta thik pura solid pura dikhai diye na. To etu ase. Aro number two, etu ase scooty Yamaha na, Yamaha ZR. Condition tu sob thik thak hi ase, aro plus sob negotiable ase, ekta bi fix tu nohoi na. NL07 ase. To etu ase number two, aro number three tu etu ase Thunderbird AS09, Thunderbird etu ase. To number three etu ase, hoise koile etu la price tu 90,000, 90,000 ase, 2019 laga ase. Hoile bi moi koi di ase ki ekta bi fix nohoi de etu, sob negotiable ase na. Aro location tu moi apni khan ke koi dise, hoile bi judi apni khan confuse khai thakise koile tu contact number tu moi description te di kena ase, apni khan description te jai kena tai khan malik khan ke contact kuribo paribo. Aro etia number four te ase, Hunter ase etu. Royal Enfield la ase, Hunter. Etu bi NL07 te ase. Aro na, malik para enika koi ase ki, judi kagos tu sob thik thak ase, NOC, insurance sob pabo. Hoile bi, judi NOC khan, insurance khan expire hoi kena thakise koile bi, apni khan lua la time te, tai khan pura update kurina dibo koi ase. To etu tu chinta kuribole kam nai na. To etu la price tu hoise koile tu 1,50,000. Etu bi negotiable ase. Aro number five ase R15 V4. Etu R15 V4 ase de, R15M nohoi. Hoile tai khan R15M laga kit lagai kena ase. To etu laga price ase 1,30,000. 2022 model ase de. Tyre laga condition khan tu sabi apni khan bi. Aro number six ase TVS Apache. Etu ase TVS Apache 2022 model, asking price 90,000. Sob tip top condition. Kobole nai, jaga eman chota ase na. To eman kiba hoi jaise. Etu ase Classic 350. Asking price 85,000, 2016 model. Aro na, apun khan la laga din te, jitia apun khan bike kinise, delivery time te mobil tu malik pra notun change kurna apun khan ke pathabo ase. Etu tu complimentary na. Apun khan change nokuribo koile bi jabardasti change kurna dibo ase. Aro to number eight te ase. Enfield ase etu bi. Royal Enfield. To etu la asking price tu hoise koile 67,000, 2011 laga ase. Etu 500 laga ase de. 350 nohoi, 500 cc la ase. To kunba to ekdum 500 bi bisar thake na. Condition to kobole nai. Ekdum tip top te ase etia tak bi. Aru apuni khan nijor complain nokoribi na. Na, nijor ahi kena sabi. Etu piche te apuni khan complain koribo koile bi etu piche te he koribi. To etu ase UR, etu na registration kura nai de. Etu malik pra Arunachal la AR laga registration kurina apuni khan ke dibo ase. To etu number karne tu chinta nokoribi apuni khan. 1,15,000, 2019 laga. Aro registration tu NOC insurance pura apuni khan ke clear kurina dibo, chinta nokoribi etu karne tu na. To condition tu ekdum tip top te ase etia tak bi. Aro etu ase, etu bi Classic ase, 350, 1,20,000, 2020 model. Condition tu ekta bi second hand ase, hoi, to sob buji ase, hoile bi ekdum phela bole tu ekta bi nai na. La. Etu ase Hero Xtreme 2025 model, asking price 1,20,000. Etu tu showroom para ulai nishina ase, ekdum tip top. Aro moi koi di ase de, aro bar bar hoile bi ekta bi fix nohoi, sob negotiable ase. To chinta nokoribi na. Aro plus mobil tu apuni khan free para change kurina dibo ase malik para. To etu bi ekdum bhal la kotha na nohoi. Tyre la condition tu sabi nohoi. Etu showroom para ula laga tyre he ase de, etu change kura nai. To bikes khan tu enika ase. Apuni khan dikhi loise. To etu ase, apuni khan sob dikhise, to moi la piche te enika ase na. To contact number tu moi description te di kena ase, apuni khan jai kena contact kuri lobi. Jodi kiba kibi garbar thakse koile tu ini comment para hudibi, moi comment para hoile bi apuni khan ke reply dibo. Hoile bi main to malik khan ke phone kuri kena huda hudi kurila bishi bhal na. To enika ase, aro plus sob negotiable ase, ekta bi fix nohoi na. To aro apuni khan para bishi hudi ase ajikali, amu apuni tu kile etu second hand bikes khan laga video na ana hoi jaise, bishi hudi ase na. To finally ahi ase. Etu karne apuni khan etu para choose kurina kuntu la lobole ase, apuni khan ahi kena sai sabi. To aji tu moi la video tu etu para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de etu. Bye bye.